Swrangchari TV channel naitongnai khapangni takhuk tai bukhuk sono tini Swrangchari channel haba nokni bwkhaktwi ang sakphang, borom gwnang chini sir, Sunil Debbarma, bo Mungiakami RD block ni chairman IPFT ni. Tini bo bai chwng kwrwngnani oro o yakhaiba kisa sir ni khuktwi chwng kok nanani bagwi ma phaimani. Khapangni takhuk tai bukhuk song khursathai obono puila lai thangnai 70 bosorni simino thwngrwng thwnglaiwi phaimani tini sak joratwi thwngrwng thwnglaino tongkho, phiyaba jani jani manthaino, kebo yapharwi rilaimani kho. Haini bagwino tini bo nukha je Tipraland rilainani yakhaiba Tipraland sanlaiwi haste gwnangwi lukurok thansa khaino IPFT BJP kwthaui hapang khamani yagulo thik bisi bwrwi par wngwi thangkha, tabuk bisi ba kanani phai tongo. O jorao achomsa, BJP ni bwkhaktwibo montri okra borom gwnang Biplab Kumar Deb norjagwi tai khoroksano, montri okra swnammani tai khakchangwi mangpili IPFT ni bisingo, borom gwnang Sir Memar Kumar Jamatia no montri norwi tabuk tai khoroksano rimani mangpili obo haino tabuk, joto channel haba nogo rwcharwi yakhaiba lukurokni khunjuo kok kalaijak, kwbangma kok phailaijak, kwbangma khursathai khursalaimani obo hai mangpilibo tongo. Haini bagwino chwng tini chini sir bai o kokrokno kisisa chwng tlangnai lukurokni bwskango tubunai, bahai khe obo hai wng yakhaiba sudu central o boda, simi da obo hai borokni yakhaiba o division o boda borokni o, group vision wngwi yakhaiba kainwi dol wngwi tong. Tini srai srai khelainai chwng borokni khuktwi o Teliamura division ni bisingo. Sir, puilano Swrangchari TV channel haba nokni bwkhaktwi nono hambai. Hambai Swrangchari no. Sir, tabuk swngthai khe obo se norok to sai mano je norokni bisingo tabuk belaino kotor kuk jwngjal yakhaiba, buphang phangsa o pherang kogwi, kakhlaiwi kuagwi thangma hai thangmani je borom gwnang sir NC Debbarma bai borom gwnang sir Mevar Kumar Jamatia ni bisingo tukrangni IPFT wngwi thangmani. Abono twiwi norok bobo hai division ni bwkhaktwi lukurokno, khao kok, bobo hai kok kwcharnai. Omo to sara Tripura rajyoni lukurok jotono sai mankha je chini IPFT party je 2018 Bidhan Sabha ni pore kaham khe no party chalok tongmani, thangnai 2021 ADC nirbachon ni swkango, bibinno twi kisa kok kasaka. Tabuk chini thangnai dui ebong tin conference, state conference ni pore emon babe nukjakha. Amo to chini NC sir srai srai khe no saklai rikha, tamo wngwi tini, duita group hai wng tongmani, omo NC sir samani bisingtwino apni chwng jotono sai mankhana. Ebong chwng nai obono, jehetu chini Tiprasano je 70-72 bosor chini Tiprasarok bonchito lanchito wng tongmano bahai khe, mukto khainai, obono chwng tini chini jara nuknai sinai hinwi se chwng okra rok maniwi je samung khlai tongmani, obo kintu karjokori, bwswk jatwi wngkha wngya saimanya. Tini president eno general secretary borokno samung khaio ebong besirbak chini general secretary chini MK sir no Delhi o thango, bibinno state o thango, bibinno jaga thangwi bo tini kok sao, bono saimano omo tamo wngya. Kintu chini NC sir to jehetu boyos wngkha, bo, besirbak baire thana hwnkhe chini GS sir no rohoro. Totha chwng thangnai chini 2 ebong 3 April o je, state conference mani pore, chwng sai mankha kisu kisu chini thangnai 4 tarik, May, 4 tarik, 3 tarik May phuru je, Press Club o je CHC meeting mani pore chwng nukjakha o jagani hoiteno kisu kisu si tabuk chwng srai srai nugwi phaikha ebong, lukurok obono saimani sabo kubui sabo tatal, jonogonni sate sabo kam khai tong, oboni sate sate Tripura rajyo o chwng tabuk chini Tiprasarok bai khe muk tongnai hinwi chini bubagra bo oro thwng tongo kaham kok chwng omo, belai kheno, thansani mari omo chwng na hiya. Ebong chwng omono somorthon khaio, tamo hwnmale jesa ni bisingtwi phano chini Tiprasarok muk tongthu omo se chwng naio. Sir, oro kisa khursathai kwlaio, norokni, jokhon, state conference wngphuru, ekebe CAC meeting wngphuru, aro bo tabuk MK sir ni thani phang phang, bini thani je borom gwnang mwchang sir NC Debbarmani soi rimani, yakheba bono president swnammani, vote swnamlai, chongmari swnamlaiwi. Abo je o kagojo yakhebo swimung bwlaio nwngno president wngkha hwnwi je tabuk borom gwnang sir NC Debbarmani soi soho je member sir phunukmani abole bobo hai. State conference wngmani, chwng oro election wnglaikhe, election ni thikno chini MK sir president thik nongkha, kintu party decision khai bono president rikha ebong chini GS khoroknwi Dhananjay Tripura ebong Prashanto Debbarma joint secretary khlai, joint general secretary khaijakha. Tobe chwng saimankha je thangnai 3 tarik May CHC meeting o je siddhanto naharkha je IPFT party no symbol swkmawi oino party bai thangnani o decision naharo hwnwi je CHC meeting o kok kamani bisingtwi. Chwng to jehetu CHC o thang ma thangya, chwng buini bukhuktwi khwnakha, saimankha. Abono twino tini o jagao kok kasawi teisa hotat khlai chini NC sir, jehetu chini IPFT party recognized party manjak ebong aswk lukurokni thani samung khai phaimani omo belai kheno chaya wngnai hwnwi IPFT no mwthang narwkna bagwi 12 tarik conference khlai teisa kwtal committee gothon khaijago. Sir, ta kisa oro swngmung, jekono party ni gothon tontro hinwi keha tongo, o gothon tontro ni onusare waisa committee khaka hwnkhe phiyaba borokni je 3 bosor ayu tongmani abo to norok teibo saimano chini sai party khlainai borok rok ba. Hwnkhe tabuk je 3 bosor kaya sani lukurokni khuktwibo yakheba comment o bo kisa tai waisa je borom gwnang Memar Kumar Jamatia je kwcham montri no je president sewi riphirkha yakheba montri bo sogwi rikha. Abono twi no tabuk kwbangma lukurokni bo, mane khugo kok pelaijak. Obo 3 bosor kaya sani bahai khe wngwi mankha abo sir? Kok abono gothontantro mul onusare jehetu niyomo tongo 3 bosor ba nangkha hwnkhe chwng abono 6 masni bising phano khaimano, 1.5 bosorni bising phano khaimano, hotat khlaimani karon obono je taising samani ebong chini NCC sir saka je IPFT party no pura puri symbol swkmawi, IPFT swkmawi oino party bai ba oino dol bai songjogwi thangnani obono maniya. Chwng kwtal teisa committee khlai nangkhe chwng kwtal IPFT je chini je party omo strong khe tongna bagwi oboni bagwi khajago. Sir, tai kisa paithak digini chwng thangnai bisi jora naiya nini. Tini je montri yakhai ba o haste o MLA rok ni bisingtwi, montri ni bisingtwi, montri okra no khobwi no assembly yakhai ba kokchap nogo tini je swmai tanglaimani din hai bwlwi na. Hwnkhe tabuk o je kokchap nogo swmai tangphuru, yango chini borom gwnang Memar Kumar Jamatia bo to ah jaga o sogwi liya. Bini kaisa tini meeting tongo, abo nwng bo sai mankha na, mangpili rok nongkhorkha abo. O meeting o emon kok hwijak koktwma norokni IPFT ni bisingo tongmani tini bini khuktwi perjak, bini khuktwi obono mankha chwng joto channel o tabuk phatijak abo, je Roman script, Roman script no twi to nwng khorok nwng bo aboni abono chajago hai bwle sir. Hwnkhe abono twi lukurok tongkosong lukurok sinai nungwi lukurok je fight khaimani aboni chalo ma khainai chwng abo Devanagari no hamjakya hwnwi kok salai phaiwi kebo police ni lathi chakha, kebo phikung phatikha, kebo jail o ma hapkha, kebo case kwlaikha. Obo hai kheno dal bidal NGO no khobwi thwngrwng thwngnairok, obo hai khe police ni jwngjal wngkha o Roman script no sanlaiwi. Hwnkhe tini o bini khuktwi obono kok mankha je o Roman script no assembly o bill pass wngtwi wngtwi wngkha, yakhe bo wngnani thangphuru borom gwnang Jishnu Korta, Memar Kumar Jamatia ni nogo phaiwi no kok chaplaiwi nwng ano support khaidi hinwi salaiwi support khainani thangphuru je borom gwnang sir NC Debbarma kisa kwcharo Roman script ni busu wngwi bachao, yakhe ba abo kaisa committee gothon khadi, committee gothon khayasa obono Roman script chalu khaimiya hwnwi se tini Roman script thuklubjagwi thango hwnwi tak borom gwnang member sir ni khuktwi je kok per tongmani abono bobo hai sir. Je Roman script o chwng jotono Roman script sano, jehetu agi waisa wng thangkha. Je saimani ani mote besirbak je Delhi o thangwi nini chini Delhi dorna khaimani jora rogo chini NC sir to kom no thango, besirbak chini MLA rok, AGS rok ebong chini MK sir ni netritwe Delhi o thango ebong o jaga o thangwi je Roman script wngthu, Tipraland demand wngthu, nini TTC ni demand wngthu, omo to NC sir, MK sir se kaham khe clear khe sai mano. Karon MK sir bo boyos wngmani baire o khub kom thangkha. 18 ni swkang thangkha, 18 ni pore to bo Delhi thangya kho. Jehetu somosto chini GS MK sir no daitto rijak, omo bo se sai manai. Tabuk bo je memorandum yaphar tini bo tamo khe kabukha, tamo ri rikha riya, omo chwng to bahai khe sai manai. Hwnkhe tabuk sir chwng paithak digino thalainai, tabuk je norokni o division o le lukurok nini nwng norok khoroksa twi duli tongnai IPFT party no lukurok no tabuk yakheba lukurok je bwkhao uansuklai tongo Tripuraland sabo yapharwi riphai mannai. Na NC sir da riwi mannai, yakhaiba Mevar sir da riwi mannai, tabuk to phang phang nukjakha dek ni wngwi thangmani. Hwnkhe tabuk o division o le saboni majority bangkuk sir? Tipraland sabo tubunai, sabo tubuya. Tipraland haino maya. Boino state o chwng sai mano Gurkhaland, nini Bodoland kwbangma tongo, prai 50-60 bosor andolon khai tongo, buphuru manai, buphuru maya, chini Tipraland bo. Tabuk je chwng andolon, obono andolon choli ma tongnai, je maya se chwng andolon suru khai ma tongnai, obono chini emang. Tini sankha khana manai omo to wngya, ebong aste aste chini strong mangnai, jemon Maharaja tabuk chini khok tongma hai, chini borok teibo thansa o khai pal khlai no, o bobo sano Tipraland, bobo NRC sano, bobo TTC sano, omo hai khe no rajnoitik dol janija ekta sanmani tongnai, o sanmani dol bangrwrwk Delhi o chap wngnai, oboni phole chwng Tripura rajyo ekta ekta phol manai. Hwnkhe chini Teliamura East, Teliamura Division, agi Teliamura Division tongmani, 2018 Bidhan Sabha ni pore duita khaijakha, duita khaimani pore chini division thik wngkha. Oboni pore je bhabe chini Teliamura East, Teliamura Division wngmani pore chini committee khaka, committee no chini MK sir mani liya, ebong NC sir je chini committee khamani no approve khlai rijakha, borom gwnang chini Sanjit Debbarma, Mungia kamini bo president, ang nijei secretary tongmani, obono NC sir approve khai rimani pore chini MK sir mani liya, obo hai khe no prai tabuk prai 4.5 bosor wng thangkha, o committee tabuk bo jaga dismiss wng tongo. Chwng oboni pore last o chwng kunu saliya, sayani pore chini 2018, 21 ADC nirbachonni pore, je ADC nirbachonni movement o thangwi chini bangma IPFT party ni Tipra Motha thangkha, thangmani pore ar pore kisu borok thangwi committee Manik Bazar community hall ba ponchayat office o thangwi borok kaisa committee khaka, kintu oro 10-12 jona twi no kaisa committee khaiya koi borokno president secretary chonglaikha, kintu tini secretary chongjaknai Tonu Debbarma je bono si sini baiya kho je committee division ni secretary rijakmani bo tini salsa bo nongkhorliya. Chini man gwnang chini Gobindo bo saichungno president hinwi tongkha, ar pore ekta o elakaro meeting kwrwi, elakaro kunu program khaimani kwrwi, ekta joining program kwrwi, chwng omo hai khe nukha. Hai phano chwng tabuk teisa agamini ei tini agami June maso chwng East Teliamura Division Committee khanai, IWFT, Youth IPFT jotono chwng committee khai bwskangni movement no chwng samung khainani bagwi agugwi tongo. Sir, paithakgo obono paithak swngmung, tabuk jehetu o hasteo norokni IPFT bai BJP kwthaui hapango achukjak hai ble sir. Hwnkhe achomsa je bobo hai koktwmani bisingtwi borom gwnang montri okra Biplab Deb no normani yagulo guidelines ni onusare yakhaiba obono kwlaiwi phaio, rwksaui phaikhai je CM, Deputy CM hinwi tongo. CM jekunu sak hamya, sori hamya, suti nao ba jekunu osubida subida wngwi thangkhai ba Isor abdi khaliya langma rok ariwi thangkhai, abono Deputy CM no barja rio hai ble. Tini bobo hai BJP ni uansukmung yakhaiba Tripura hasteo tai kwbangma MLA tongo, kwbangma montri tongo, je obo hai borokno montri okrani barja naui manya hwnwi chongwi tini je Manik Saha, Doctor Manik Saha no je montri okra rimani, obo le bobo hai sana muchung. Amo to je tabuk Tripura rajyoni CM no poriborton khaimani, omo kendro sorkarni party ni nirdesh onusare je party siddhanto naharkha, o party siddhanto chini Bharat borshoni Pradhan Mantri Narendra Modi ji, Amit Shah ji, borokni netritwe tini oro siddhanto khaikha chini bwskangni 2023 ni Bidhan Sabha bahai khe lorai khainai ebong asa khaio je ebong sara Bharat borshoni jara political thwng tongnai Bharatiya Janata Party ni wngwi chini Amit Shah ji song je chinta khaikha, 2018 o tini chini Biplab ji, Tripura rajyoni mukhyamantri, bo je Tripura rajyo phaiwi sabhapati hisabe je field khaiwi tini Tripura rajyo o 25 bosor je CPM sorkarno poriborton khaipaimani. Aboni bagwino teisa bono je asa khaio ang, bwskango teisa sorkar phaina bagwi tabuk chini Biplab ji no teisa president riwi sara Tripura field khaina bagwi abo party ni siddhanto hwnwi ang asa khaio. Borom gwnang Sir Sunil Debbarma ni khuktwi bobo hai koktwma. Phiyaba tini tai kaisa chwng khurchani, obo ha bo khurchatai tongo. Abo CPM, Congress, IPFT, BJP kebono khagwi, kebono khegwi Swrangchari TV channel habano kok samani ya. Phiyaba jeta bwskango mangpili phaimani chwng obono phunugo, obono sao. Lai thangnai 25 bosoro CPIM ni sorkar, Manik Sarkar ni sorkar tongphuru, obo hai mangpili rok manya kwbangma, 25 bosor bisi lai thangkha, 25 ta bisi lai thangkha. Phiyaba o IPFT BJP kwthaui hapang khamani yagulo emon mangpili phaijak tabuk norok jotono nukbai khana, mane abo laibuma swijakma hai, yakheba laibuma wngwi thang tongo borokni. Achomsa bisiba kaya sanino montri okra swlai lemani, yang khaksa IPFT ni montri swlai lemani, obo haino lukurok confuse tabuk khabo belaino chor hablaijak. Hingke tabuk obo haino o hasteni lukurok bo haino bwkha balaijak khapangni takhuk tai bukhuk song. Masa bosta chumriwi Delhi bo twlangwi swkangwi yakarwi kwlangkha boromjwk mwchang ma'am Patal Kanya Jamatia. Bini NRC sanmung tabuk bo jaga sogwijak lukurok sai mano. Obo hai kheno tini buphang phangsa o pherang kokma hai IPFT ni bisingo deknwi khagwi kuagwi thangmani o mangpili. Tabuk rwchapmung hapharo kwlwgwi khorang kwtwi bai o hasteni Tiprasarokno thumsa wngsidi hwnwi jara rwchapmung hapharo kwlwk tongnairok kokthai koktwma khulwi je rwchabwi tongmani o kokthai nangjak tini borom gwnang sir Gautam Debbarmani rwchapmung je thwngrwng thwnglaiwi warai choklaiwi dopha kwmaui tongkha. Obo o kokthairok tini thaisa thaisa khe nangwi phaijak khapangni takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwino Swrangchari TV channel banok mani ya joto mangpili chwng borokni thanino thumo, borokni hamarino phunugo. Tabuk bwskango lukurok saboni logi thanai, yakheba saboni logi tongnai. IPFT paharo yakheba kami amchaio deknwi, sohoro bo deknwi, borokni central o bo deknwi, thik o division no bo chwng obo haino mangpili, chwng moni yagulo tai khoroksa chini takhuk bai chwng thangwi kwrwngwi nai, bini khuktwi bo chwng koktwbo nai, nasing toni manjak tini Swrangchari TV channel khulumkha.